Tangulia season mzima ikienda kuisha. Nikushua si mtoto wa Camel Park hata mmoja. Hawa wote wanakuanga pale juu. Wagani? Watoto hao wote wa Camel Park wako hapa. Hawa watoto wote hawa. Na hao wenye hawajainua mkono najua wote ni watu wa Tottenham Hotspur. Hawa watu ni Mami akimbi yande torochi na kanyekire. Umaitebone biashara byakongire nande bono ngosinyugutige biashara ngiche gukora na kikiagerete ngatuma guchera gacha. Ririmu nanti ngakirete sini. Ro ikaranza mami mai kongeresa. Kitige to ikaranza na ne varanda. Ririmu na masiko minta ngakirete sini muna koibule bugu. Nande nimetemne gikubeke kiao gekoba. Sini changa sini muna ngokora tiganto bebo cheraje. Wachera naje. Lakini to tuma maliogo muna okora atuma. Mami ga kingo nyunda maliogo. Nelia erete na nchina tesa nenda. Wata bisagi ni mate sagi na ntebe tingaki tinya gochandika amalioga one rugutinira. Bona magoso gutamuteria amalioga eri. Lakini rende na kila kinyo ubugi mabuko irete. Mami mbiyande. Ego nali buja. Embule gututo kwara igebi na nali byasige mbura ya chakarutu. Yani ubugi mabuko akongire ando roje muna noroje nanganyite ko wa. Yani nkongangana butuko na mugaso. Morembe toyo mutimoko toyo. Mangana akongete. Ne bakoirete byaga. Nganje mbiyande. Ausa ini banganjite una musubati mwa mami tingo na complain sari ni mwana nando obeire ka gonkonya sagini otokonyire matukamangi bona aibone gento kora ekinago te ikende gyose aikwa muska nje nimba sileke nanga keresini mambi mbolinga ndigo chagocha na mutenga ngo chandelera kajiyalirete yana banda ngiryo ntebinga mama munongo chane lakini ngora nasokaki aye gento ngerali guchigo kora kera jendiri lakini ontebi ngoja ali tali kuira musiko ndero kajaji anti oma eteri buna kwa renge nyorobi na chitenga migeka sana nkaranga bakanko ndiso mugonge kwara yani yo tu ali mero tu bakatukara kase tunkaranga tikanko ndiso mugondo mara polio yomo egere nyole chibasa chinga kecheki egere insubulikera abana baba otimba tiga bachandike mono ngotegere nagwetane tiri chiko igo engangana gusaba mabira ngana akogoserete ngao ni umugondo ngakondisa umugondo asinge njo ntu abwato bokongu ntu aremere tu kwarenga ndara kuburia nengo binde ngokore ni ngosoinde amakengo soinde birombe tambiro nkwengo gonga kiresini ngotebi na tokora ngwako kondisha umugondo bono tinikorereka bubenga no ntoriamu ndebya omugaka makorio maete muna likuwa chete nyorobi esimieri nabwate katute yasoeta amache simi nabwate ande nari kugwake nandi nkaranga tinguse konya kugende mechiweta ngane simi guchikolinga kero mugaka oyo nchitigamba omaremera limuganye kabakekera ara uruke buna kwa urugiteiga igo bono ngotebanga ninko waserete okungabe watemire bono iga se waenana nondo chama gosari isimi konkoete ukwange ko meseke isimi nimbwate ngira diange kubura usebona nkiru chamangana warwanere iro umwana umwe wikire university tunga bangi nabande bayikaranste gali batamaite none abana babo ngaki bakage omongina nero kulinde muki omongina nere nka omongina nero kogera umuki bwato iguru umugako yetona ko cyari nere oyo nko yandara ubororo boirane agenda ubororo boirane nse nkoira nari guki ahito kumi omwana uria uko yenekeriga rero nyasa utogosaba
umwana uri ngukura ari skuru ya nande ngwetari inchera bangwetigana kende gyonse ndole ngomwana uri ukorire skuru ya nabo ngwechana nchera kinde gyonse nyemige ndole umwana uri ukorire skuru ya etaya yoki ekara yokiru umugaka buno bono mata atagete kwelimia singi tamaiti ubuya bwetaya yoki umwana uri mambi na mambi nengo sokale acha ga umuchura unanga bono iki permanent girega aruri iki permanent bakaruko umugako yere bono ngaya gotena tenga ki umwana na mosometi na korete umongena nje bwe kambwate siria esengencho nabwata amashauri ande ande ngwete na nkora yane ya sarikiri bono tindi ko anda no amashauri tigangene nyumba ntimo kyobongo singencho umugako na mumaite ngumugako muyo bwesigete andi kumbo monda akuyibora Mugambi ndiye mono sana singinji watebire nga wikurwanira omwana oria akure esukuru omugaka oyo nonya ogenda gochiga abo kerengereri kendi yonsi pinke yabwate igoro y'omwana oria akuna kugunkwara agaige ekenyora akuna kugunkwara kemuntu nera agwete nonya namotebia kakimbiya mono sana tiga nyasaye agokonya nande koraiga na nyasaye agosesenia akomente chingo ebina gokogamba ogamba somorembe Norocho mongana marisara mariga ya gwaiteirega. Egwaitera mariga sengenjo. Yo mugako. Ibintu biri yenda tokoko. Imwe tutagoite kosa. Nyasaye naruji. Tigangende nande rema tari gokoseria. Nayo ramosoki. Wana kara bana bagakina. Aya na eteire nkena mange mbiya mono mugambi ochebi. Aya asante. Mbiya mono. Antine chira agenda. Ocheri. Itoke nabe kaliko akenda rendiriza. Muka. Tolgo kotaka kokora gas. Anchande tolgo kotaka ko sibino andi. Ando utereli toke lili. Lirigise. Noche munako tara muno mudosi. Itoke lirigise manyara na akwari. Bole mani monarite gas. Ya liri gas liri mina lanyo ekeombe kyangerete. Nkarara kanikyo. Wana ichiko gutumia. Ichiko ngotumia lindo mugako liga lisemenyete na bachitaka akanga gachukoniga na gutokora gutira chiko. Ketengete mono litanga ni bochera uchikoso aserioki. Ako chikoso aserioki. Abo mwana oyo. Yani ngobe itine mama choka. Itoke andreliko. Mati Yani kwatere kumu kiwote kaje koigo. Yandele baba bucha macho bekeriko ndirigisa. Bono libo goko bucha macho bekeriko igoko chakwara sanga litoke koligisalire. Baminto gakima. Ngate mbakamu buyo rotine bane mitati gitinse. Ya mutigana. Oyi mutigana tali gotaka gokora gas. Ni mama ni tali gotaka gokora. Mimi nakyo ngenderete ba. Inchembe yande gotatigana ili kubali andike igora kini bono lia point. Kone. Nande kora sino gokendwe. No chimune mbulere nyinga bantungura arwara ba. Nande bono mna tugotwerwa ali chiro daraja. Bono yani obukendu nkagirete. Obukendu buri daraja biasara mbio kende nkyo yani ukubuganga ki ukibono kya. Aye. Ocheri. Ogwate bugore ndilitoka kwa mna gocha nande gocha kiwacho koi. Esimi neba mama. Esimi ngekora. Inchesi ba ko esi mi mama gakenda chese game. Eto no mutamanga na boche. Nando ira nego chana lyoko. Mo konda lakini toka manya ngo digisani. Dunta bwate mangana nae. Bana ngogote yo mwana yo ngaki. Kupugima baba bwakongire. Kupugima bwakongire. Njireli twaya kwikaranza twabera twagamba bano uri gandiri konyoranga kino ene chukuba lakini rende nkagerete mbyo ngendrete mbyo bwebwatete nande muno mwarenga abana uno mwakinirega uno nabakiniriga mutabwatike mwakindi yonse nabonte gitego nande yani nyakorora yani abana bane amagane Mami akiri. Kuigubu yakero nkubana nayo. Ese ngenjo kwa kwanire inte yo condition mugondo. Inte kikange kiri. Bono entongo kora nkora ndo chimata mugondo. Ndiye ringa kiro rurure. Elinde to chakero no muga ko rure mata aria. Ndo kiro ruroko ruri.
Abuna otoguchake. Ayegenda ora sayo. Na ndo bagerera mburi nabige torora rendo mugakoyo burigerani ore gusembu ya buri. Enda yo ndo ndani bigerera mugondo ayengwa to bangete gugutoka chiko kondiso mugondo kukwari nge nyoro. Omo bisore nyoro ya bantu baye ba kondiso mugondo. Toto bangeti okwari gutwabe. Nyabeta. Mogeni uyu korogwo president yetu no agoja gukora function yo mwiso gaiga kamuranje momoro kya maskani atanya kororeka tuoro kya maskani angyo chinga kyo murai wensa gokore taro Kisii no kobore ocha saba menyi be county ya Kisii Bono mongino yo Margaret Nyakango taringa garo moibi omongino yo kento ke komori ne kene kiaye igati abamenyi korwe chiro ya Nyabite ime county ya Nyamira ko gikerio ko unererwa ko mutenewe budget Margaret Nyakango bantu baita abagotu tiga basikwe egekogera nabwo abayiburi baito ndese geto nigo yarure go chia sabanto ko bwatuka maskani go chia sabara abagotu na tariko baunereria Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Nyabeta Bwana mami dadi kunonya kuwa kiresi Uchiba katana Corona karwe to mochioli ena bungete kabunga chinati chonse mwana oyo muno mugakulia nchandete atuchandete igali gotu utominyoki gotukona mugaso muna nasogete tana kungakira simi nana kumuinyura nande tinta ketimuinyura asengijo nimba bwate nande keronko barengereri nateba nande umaite muna bone nzi yasakirira nabo umuntu ari gutominyokirira botukomuna ari gutominyoki tomerege ndokendeke aba mami to kumia ngo chuna to agwa ti stress tatu mtuna to chandete mami nunye mtuna ari kondoka ari gotebanga munare ko gotebinga mwana onenga nga tari mubali ina ina bitu mwana mubali mami no che biashara bijya gukora nyasaye nagukonye amino nagukonye bibe binene bigale mami no chuna to achandeke lakini atoko na nje ninde no kwegenda ka mami no biyoki yega sindoroche yani use yani familia yengi ya mami wose yani timayitina kindanyare gukebeka yani mami yani babusagirina babandi yani banyirete biya nimanye ko bugimo biya mami ko ay kendi byose kirakobore eto no meto wakera saginyesi mami to baise gutwara stress ko yure mami tindi gutwara stress asa nintu nimete gutwara stress ayebona nabo itirepi tinta itutwara stress ende yonse tinta itukorengali muntu ndi bwensi tinta itukorengali yento kende gyonse Wakora ko siya kamu. Nagana na bubu Turgo skogoli unje ta ko ro siya. chianga chiro chinakorera kinyebi nas rero nasibine speed getembe Mbikiriga sagini torabera na berire korona chitena nusu nasainza ya ikire kami nilisinyane natika kangona ro kungaina na to what sit yale tini chitina sibi na what reko nani tika nyumba lakini kikosi kenye na iga mnori
Kwa nyanji? Na nyanji yake sana. Sawa. Lakini nyabeta makiyari ngebuya tutige kunya kurigani toberamu asimbuboka nakonyora inkorara lori tari tunya kurigani roje bana makoli mara tumana ne para marango akiresi ndugu ati freedom. Wairire nakyo tenene iganjira iga muntu narenganya umwana rende gusenga iwati nyomba wati go umwana weka iga urende mungina monena jambo linki naganyete ingi yetite umwana aroche ni oni saina kutwara umwana bana iga ona ga undengereti umuntu mungaga bona iga Mate twari ndogoro. Mate uchi. Atutu sara. Senti yere bube. Manara budama. Kwanga nyoro hago senga kia. Oyo mwana gote ne niga igekeke. Kwa rombe ke ga munango. Ate baka na umiro mungu na gote beke nyoro go ntairo besana. Igoro yani. Igoro yana ari gukwanira. Bono gutaina. Kali aye wate bana nanga nango werera iko nango werera. Omongi na bweko nyoro agatebiri bobe igoro yago. Bona rende njenga ina ruera. Onye biwacha mapeme ge kakali gwante beli go. Ingo minyoka. Igo bono ligo soria no gocha kinyori. Kwa kweli nsansa. Chinsana beli na beli na ikaransire na atenenire na atigaliti yake minyoke. Pole. Bona yambwe ni. Ngokwirani nyagitari. Nyagitari. Nego sali ubwate. Pole tuisa nyagitari kiweto ngoi. Mangana nyagitari ngayaru na tualenga mangana ito. Okay. Dai wangi ki kwante beli ndene. Ene umwana uyu na korore na rore mbiyore. Narore nande kwa mekire 90 tikangende kakina kumikiri bya sibyane ngende ndora sibikali mambi tikabatu nande sangwa kana kewo muga nakibona biyane akika na chiri na chakora umwana uyu ebona nende tekwimoka ngende chiro gakiembure yoroche ire muna liko saleka bwango ena kunike bya sibyane ngende ndore ngakibire ngoni mambi nyole besanga yaba mapema renda kwenda kwa ya nabona ari gutaka mbere mumurana na sagi lakini bono ire ria sariki ntete kumnyokana ne mambi timbo ati besa bye gongwa kana kyo tikasta manya sayo kurukonya kwa rashi kenda titokiria ingeriko ya itokeri tingo ganya ngangeri buchere togende akimami ya ndangeri ya buchere togende Ntwari korali ri toka rapo. Ya. Tigaturi ri toka ri tukolinde. Mami nenda kwacha kwangunda. Ngocha ko bande na cha kera butambe na cha na koro. Saya. Mundangeri mwana yibo na ite go chia togende. Tari kosa go chia sagende. Acha yogendre. Mbiyande. Okonya ko sukuma twawa. Bono obogima barabona bobole bana gotenye. Obogima barabona kupanda na kushuka. Orocha nonyo. Mwana watu tigera ya torocho squeeze ya vega. Ga kisqueeze mbiyare ndocha. Aje te kuna kunyinyara igeta ko chiatoka ende mburango twere. Kana kukana. Na chisigi mpaka ni. Kana kukana lirobo ki. Oyo mo chinga bwata tanda ko chia. Sigara buja? Bago cha boss ba. Tanda bike ko chia bu. Aya. Nche mama nyabeta nduchi nganike kone nduchi. Yani gochuru muga ko muhororo muna rikonde Yesu guma. Kire gento no bwo bwa taro chi muuriru.
iga chete Nairobi gari bona acha ameste mna rira ika gocha bigite gotie ndabuse kameka meka kire gento yani tinko nyara bugimo nkie ke bono chete arre no mugondo ngatwauri nkie ke bono nche mama nyabeta bana ontigira bana yani neta cheira bana igo nsibete yani neta cheire bugetage ataka ambiti ukole mogoli abanyarose ne bimeria ne bigero nda mote byagire ibigerero biri no yabaga kakako tingo za kunyara Gochakira omutinyi 12 ime ya Ndizi TV ime naisiko yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eriekageire kobanero eyabasacha konye motoro musocho kaende musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyoekageire kobana eyabasacha umera nanche Dorcas Kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chamagoba ime ya Ndizi TV eri tumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu jinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma. Happy Sabbath, happy day omwanju muri gita seni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 10 na ibere cha mambia goikira chinsa inye cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwitonga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkugore byage igore rinde ndia mutukonsi no mona matebi omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjire nde ngomanye no bugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure aria subi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi onyago koranderio omundu nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene aria nyareko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower Rumba imeburera ya rumba Bwana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu Bwana mapangala tupatie kachumbari This is rumba nostalgia emeburera the really rumba nostalgia
Orientoko igukego apaka the bone marrow. Yes, what the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Spexels Opticians abubale sikliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge 5 na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Naindo mancho murigere rwegeta sene kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusia kirongo igena na ogenderete kwegokya asoko bwatia emerobero yonsi yeri geta sene kega cyaragire chinsesa do cyabona mugoroba cinga kingo kwarigania semesema ya erongo menyabuna nara ya na kwariganire asenchira ere yobwikira nukore nditangan kayimati gatranyore gatiari ngwariganirete asenchira yobwenge. Mogeni oyo koroko president yaito no agocha gokole function yo mwiso gaiga kamuraje momoro kya maskani adanya koroleka tuoro kya maskani yangyo chinga kyo murai wensa gokore taro Kisii no kobore ocha saba menyibe county ya Kisii bono mongino yo Margaret Nyakango tari ngagaro moibi omongino yo kento ge komori nekene kiaje igati abamenyi korwe chiro ya Nyabite ime county ya Nyamira ko gikerio ko unererwa ko mutenebe budget Margaret Nyakango bantu baita abagotu tiga basikwe egekogera nabwo abayibori baito ndese geto nigo yarure go chia sabantu ko bwatuka maskani go chia sabara abagotu na tariko baunereria
Aya mnaenda mango mwancho muri ringo kwariganira ngumanya senchira ere yobekera no sensemo ya Facebook endra otanyara witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News pego naboko ya somo witra se website yaito www.ndizitv.net ere otagendra kumanya asenchira ere yobekera no ere triane Evelyn Sero Petronira Mukira nero kweneke bunach bicha neryo gicha wekera senchira ya bene kabana nche weka omwerio ama ye chinsesato toko ya chaka senchira ya bene korwa se county ya Kisii awasirit kurerero mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abagakora umuroberi obwo kubekerwa kigutwa aborokiwa ababere bakonyora amagerio yo computer igati ya emeremende amo anse umuroberi umenyekate na ajiri oyokorekana asegeti yekigosori kya Gusii Stadium ime yomo kyo Kisii okwana asomo yego yo harati nigabaga kwenekia unanigo barachikogendera gusira borokiwa bwo yasokwenekia unababere bakwegendere bya ase amatukari bosyo asesemo ya yeo mokonyi bomo governor Dr. Robert Munda nigesokya teneni na gotayona nigo are amono mu governor we county ya Kisii asatayona nigo barachikubwatirana ero kwenekia magendero abeire korokana na begoskia county ya Kisii bosyo orbotyo rwa central yo wekirano nigo twariganire no muriketo Mildred Momanyi Asentunde yende na ende nigo omugavana bwe county ya Kisii Simba arati arao omoyega bwa barokigwa wetania chimya isano na isatu abubabekerwa egutwa ase omorobere bwa ajiri uyo obwate chikosi ao gati yabo computer amone chikosi chebyasara gati yechinde chinyenge ase geti kya Gusii Stadium ase bono omugavana ayene kiribu namba chikogendera no morobere yo nabo igogosira abarokigwa abogwetera ebyombe ao The Ajiri Center is a game changer in providing a platform for young men and women to showcase their skills, talents, and expertise. Indeed, the Ajiri Center is important in the quest for youth and women empowerment in digital skills and digital economy. Through Mastercard, Shafco organization has also come in to help us in sponsoring our youths to pursue technical courses in various technical colleges. Over 300 trainees from the Ajiri Center are benefiting from the sponsorship program from Shafco this year, and 400 more students have been earmarked for the next year. Omorai wabasai ase county ya Kisii Dennis Mosoti nigo asemiri abasai abo gochya gutumika chisemi banyorire aso kwenyorera chigasi nonya na se emetandao engane yo yaegwa okoboko. Mambo ya mitandao inaajiri watu. Kuna pesa wakati unaitumia mtandao vizuri. But ukienda kutumia mtandao kutusi viongozi ambao wamechaguliwa, hakuna manufaa. Hakuna chakula itakuwekea kwa meza. Kuna watu ambao wanaandika vizuri online and they get paid. I know some of you when you graduate you feel like I should be employed. That mentality should not be with you. Because if Governor Rati was for employment, he couldn't be here today. Siasa titigiri magega ase omoyego yo ase bono omokonyi bo mugavana Dr. Robert Munda aina kyabuna mbagenderete kubwatera no mugavana ase ogokora egasi na yani gago chama yayegwa kwa amagena buna nigo amotamire omugavana bwe county ya Kisii. Tuwache maneno. Munda ndio gavana deputy gavana ya wapi? Wale wanasutafuta kazi kupitia kwa China Munda gavana. They are men around running for jobs. Wamekuja kwa kukwambia Munda ameenda, Munda will resign, Munda is going away, Munda has been taken by UDA. Wani nilikuwa deputy gavana wa kuresign. Nani aliwadanganya hivyo? Hakuna mahali naenda. Ase chinga kiecho ni gogati ya barai abubaikira nabamugania Dr. Munda kubwaterana no mugavana iliyokogendereria county ya Kisii. Mheshimiwa Deputy Governor, wale watu wengine wanakudanganya. Wameanza kukusingira, wamesema ya kwamba ukifanya kazi na governor mutabadilisha jimbo letu la Kisii. Wameanza kukunyemelea, kukuchukua, usisaidie governor kufanya maendeleo katika jimbo letu la Kisii. Nale kwa sababu ndo baminto. Kaki ebire chabiri bitaitogo tutu kani.
kusisa itani hata itukorusana ni deputy governor ama na governor mwanja totele maishindo katika jina la Yesu. Wewe kuja kaa chini na governor muongee muelewane. Hii maneno ya kukimbia pale mtaenda pale na itakuwa labda ni shida. Kulipotelea Egetaseni kia Ndizi TV Elietaliane Mildred Momanyi. Miamano mariketo Mildred Momanya se orobot yorore kranu kubatkana netaro mraiwese Dr. William Samuel Ruto imeye county ya Kisii aburit kore ankyo nigorit kore lero abarai au gatiabo omo solicitor general Shadrack Mose oyo kabero mugavana we county ya Kisii James Elvis Omarwonkwae na boigo omo chumbe o South Mugrango Silvana Sosore gatiabarai bande baikirana ase eskuru yaba mraya Cardinal Tunga ensemo ya Mosocho elio kwenekia emeroberio emeikiranu bosi obwetaro ya Ruto okwana chinga kecho ni gabara ya baro kubore ochasa bamenyibe county ya Kisii wesokia sobonge ase umujega bweritukoria ankyo asabaigo baba bakoboria abananchi kwenekia obotoireru omurikeito Josephat Amisi nakirana sayo na otwarganiryo robotyo rwa senchira iyobwekiranu Nigo emerobere ya mariganyo yetaro yaye umuraibwense Dr. William Ruto litukoliangyo ase skuru ya bamura ya Cardinal Tunga yanyale ko bayikirana bene ase abarai awanyara ko bagikirana iliokoro tota amarigania yo gati yabo omo solicitor general Shadrack Mose oyo kabeire omugavana we county ya Kisii James Ongwae abanyara ko bakoarigania abagusi banyara ko bagikirana litukoliangyo iliokomwarigania umuraibwense William Ruto Umugusi mtole no mogoko omonene asogokaribishe we rais yetu the president of the Republic of Kenya kine abagusi ba minto nalengo chiko basabaiga mambia mogeni oyo korogwe president yetu no agoja gokole function yo moiso gaiga kamoranje momoro ya maskani atanya korolekana kule no mheshimiwa Osoro tuata kurigereria kiara gaiga no mo president yagocha mambia Njebu no monto korugoge tutu na abete governor for more than 10 years and then doche ngana agambete mechane ndio sietare ngoro abarai abonigo bagokeritaro ya William Ruto asabatabira nyarako bekwena nali bagaria bene guchia asabarai bogorongo korwa gusi umerana amonere na komosaba emerobeli ya magendro gatiabo obwagachi bechinyagitari chipara chiskuru nemerobeli ende ya magendro Yonko olia bagusiba minto kimurante moche in large numbers ankyo to welcome the president eliega na tura mobol na ntume chanto bwate nebe ya mache neba chipara neba mangana HSM neba mangana marwaire services na ntura mobol tura made me chande to na bagusi na ne rura tebe kende yonsi kebe to bwate okugani okonge itangane kabisa bune skuru yaito ya Cardinal buno ko yeligereriga na bokoro lebwate okugania igaro mwamugokeire buya yali na tomosabanga tokonye oto chenjeli skuru yato agachere because one of our national schools abeko buya director Boma siba minto ga kimambi nelitkoline no morai yagocha na abande batebire ga kitosoke twensi pitoche tomokaribishe ebinto bichiche inkagaiga to ba barai bonsi bagocha gocha to ba masikani ba to batige bakwane buya to sabe binta magendre binto byonse tagete gusiga iga na magendre Shadrack Mose ni ganyara ko bakwenekeria baranyara ko bagwikirana litukoliangyo buna omuyego itoko byo gisiasa kurende no bigosira chikanisa ingwana nyare ko bagosirwa nere omwemsebwe godia bogusero Vincent Abuga uyo nyare ko bakwenekeria abaranyara ko bagocha buna ewodi ya bogusero ne wodi omolembe ase igoma mbiri tukolia mambi gonko basaba tumanyena omugendu wate no monene mangana siasa tayo na mangana ye kanisa naende kanisa kuikegwa maskani yaye president ende tukalinegeshio bagoja no mo deputy waye baewe amaskani amanene na indugune community kotogosoka iskaria governor melta sibona naenda etwekerogoiga nalio abantu bagwanchana ki abagusiaba nabantu abaya nande gendege gotoka nonde nenda koleki we egento kene ndagete goteba ontagete kuri kwezi ngakogoji jamambi omanye ngango sazima togosha to baise koreta fucho ogusero ne wodi bwato murembe ogusero tebwa tijiseki nondo lengere tigoji jaigaje kuburugania omukutano mambi
nganjire ndwe warning no mu MCA area ngotebi ng'aikirora akora mang'ana ya mabe nonyenya saita gwanja abananchi abanyarako bagwikirana asomoyego bwa mariganio ndigo banyorera ebiego byendagira gati abo mochere ne chingende buna enchira eyemo yogochengera omuyega oyo bwesuguku kwaitani onziri tukuria rero eria bari tukurigia twasherekeire n'abantu babugusero twasherekeire n'abantu bonse bagitutu jaje south at least gero umuntu onyorire ndagira nkagenda gusherekea ne family kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kuri skuru ya bamura ya Cardinal Rotunge yegutoka ime county ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi Niamano marketo Josephat Hamisi ase orobot yororo ikranunigo egati yabamenyi korwa ase chiro ya Nyabitejo toka sebunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira litukulia rero baba weso kena gokora okorobekana ase nchire ya moyo kumwegerera omoteneneri bwo bubagi wechibesa ase serikali Margaret Nyakango ase korengana na barobata irona no kunererwa nigo bona bamuganiriro moraibense Dr. William Samuel Ruto goso agati na kugayana engane yega asoko enekia buna Margaret oberega konya obwene bwaye oroboti urwaso bwikirano nigo twarganira no muri ketu korwa se county ya Nyamira Job Monkey Maiga yoyo korenga buna chibesa cha serikali chigotumeka asomono bw'ikinyamuliro controller of budget asamalieta Margaret Nyakango oyo korwa se county Nyamira ebunge ya West Mugirango kobekwa byara amatuko abwangoiga nabo igo ekina kobekwa ase koti yo kwamerelia okobwata kwaye niga bamenyi be county Nyamira bagendereire korwa ebirengereri byabo Kango akakuwa mtu wa kwanza negende kiyamolire ababwango mono n'abamenyi kurwa sebunge ya West Mugirango ensemo ya Nyabite abo bakora okorobekana kwamerelia kelige kageire no kunererwa obwene bwaye Margaret Nyakango Bono mongino yo Margaret Nyakango talinga garo moibi omongino yeke ntoke komori nekene kiaye na obo maana bwa mangana mbori bantu ntori gotaka kene lakini omo subati oyoro kiria kene buna kibasa kya Kenya chikotumeka na asi chiko bisugochia nande mokungu onde bwensi Kenya taiya abantu baminto abakungu babekire kwa nyati vambari mbali hakuna mwanamke hata mmoja asa wife jua uisi wa hera katika nchi yetu lakini Margaret Nyakango akakuwa mtu wa kwanza negende kiyamolire asebate batadigento kia omosubati akolerwa buniekyo kama watetezi wa kina mama hata wale singles na wengine ukubwa wetu Dr. Margaret Nyakango mbona anasumbuliwa mbona anatafutwa kama mwisi mbamo saba omuraibwense Dr. William Ruto goswana nagati linde kweneke bunankonyorale obwene bwaye agaika agatebere nkobwate siale president president nje atebete bunego so aushukani nga kazi yake ni kupigana na ufisadi mo protect nande molende Dr. Nyakango is our daughter tubunaba Nyamira we want Nyakango alendwe tunauliza Mr. President why can't you protect our daughter Dr. Nyakango ensemo yende mbaichanera enchera eserikali ya Kenya abereka utigamenyi be county ya Nyamira anene mono asokwenono kwa mabaga na kubusaba omuraibwense Dr. William Ruto kuirege tambukero kya bwango nabo ko bainyora abamenyi be county ya Nyamira tuagete chikura 100% ase UDA ntukende nkeyo tuahe tunonya negeke kerogo nkeyo kiabangina tuahe tuwe lakini togaisane kageko gerantu wabwate kerogo kia control of budget ekio omongino itahe tuokoro ku Dr. Margaret Nyakango bono liritore meteigo moisonde mwaigunga egasi itabangina ntuntumanyete kongainereria achiria Margaret Nyakango afanye kazi yake na ile kitu ya pili ningeomba leo hii tunaomba kama wakisi tuongezwe viti zingine na sisi tuonekane juu kama watu wenye tulipiga kura kutoka hapa Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi
Miamuno job mangia se oroboti ororikiranu korwa se county ya Nyamira tokoira na gocha se county ya Kisii nigo egatia barai korwa se ward ya Nyakoe bakora no mumsibe ward ya Nyakoe Cosmas Oyagi babeire bagokwanira igoro yengana yoburendi asabatere buna okubura kwa burendi nigo kwabire gokoine kiwase ekerengo keigoro kwirera nonye nabantu gosaganwa na goitwa goika gokwa yani go bayakwana ase umuyego mu bwa matanga se chinsemo chia kanunda imeyemwe ya Tutu Chache South asebo igo baruro kuboreho cyase serikali weterase wizara y'oburendi bweme kwene kiabuna babere bakubeke merobere mekirano yo gotinya oburendi ase wodi ya Nyakoe nabo igo ase county ya Kisii ase obwagaro muri keito Julie Kerubo no robot yuro Naso Moyega wa matanga imeye constituency ya Kitutu Chache South wodi ya Nyakoe asinya gusira egotebekana aitetwe nigo bono ensemeyo ya sabiro marembe boigo serikali gokora butuki nuri okorete egekorekyo kwimukiriwa egetambukero. Wakenya wanataka amani, Wakenya wanataka maendeleo, na hakuna vile maendeleo inaweza patikana bila security. Security is very important among everything. We cannot have peace without having security. Karibu hivyo. So tunasema vile wale wakubwa wanalindwa, security iwe ipo kutoka watu wa chini mpaka wa juu, kutoka matajiri hadi maskini. Sasa I want to demand that yule mtu alifanya ile maneno kuwa kijana mdogo ambaye hata hana familia, ingekuwa vizuri akamatwe. Sasa sisi tunaomboleza, tunalilia kijana na mwenye alifanya hiyo yote ako hai na anatembea. Gukwana no MCA wensemeyo Cosmas Oyagi ni gateba ingana y'oburendi bobe ime ya Kenya mono ensema ya Gusii yabeire bobe asagusaba umwaziri Kindiki n'abarayibande ime ya Gusii gweswanania eryo kurigereria oburendi bwabeire buya. Kwa machina ni Cosmas Oyagi Asmunde MCA Nyakoe Ward. Kwanza kabisa ningeanza Qur'ani. Kuna kitendo imetendeka hapa hivi karibuni hapa, kuna jamaa amekufa. Insecurity imekuwa mbaya sana katika Nyakoe at large Kisii county government. Security iko mbaya, hatuna ulinzi wa kutosha. Nilikuwa naomba waziri Kindiki na timu yake county commissioner wakishirikiana na machief ACC, DCC, tafadhali tunaomba security katika Kisii county government. Nataka kuona mikono wale wanasema na mimi kwamba ni mzuri waziri wetu wa security achukue hatua, apange ministry yake. Watu kama mtu amekozea mtu, kama mtu ameua mtu akamatwe. Hasa yo nigo Cosmas akwanirengana yo murayibwense gocha Gusii tukoria mambi aseboigo asaba abarayibonsi kurwensemo ya Gusii wekomoyega bu murayibwense na kubeka kisiasa nsemo eryo gutwara amagendero. Ni kisungumzia kuhusu rais. Kesho tarehe 17 tutakuwa na rais hapa Kisii County katika eneo la Mosocho pale chini. Ninaomba viongozi wote kuanzia governor, senator, MCA, wachumbe wote wa Kisii County government wafike pale Mosocho. Hatutaki kuona ile mambo ya ubabe. Ile kitu muhimu tunataka kuona ni ushirikiano. Hatutaki uchokozi. Rais anapokuja ile kitu tunataka rais azungumzie ni mambo ya hii barabara ya kutoka Marani kwenda Gesieka. Hii mambo ya cancer health. Kuna hii tulikuwa tunachenga cancer center. Ngoripoteri ya Egetaseni Candizi TV ninche Julie Kerubo.
Niamana omuriketo julikerubase oroboti orurikero n'abasibati nigo bagenderete konyora amaigerio nabaigo obosemia ubura bakonye aso kwegenderia ase amatukari bosio naritkoria rero nige kiombeke mo kemanyekanite buna tabaka ward uongozi wa utu kyabake gotwara muroberio yo aso mubwane maimemo chio bosongo erio gosemia abasibati gokwana chinga kyecho niga babwatani korwase kiombekyo abakuboria ekegambere kenene kwango ya omurobero bukunacha ekina kiabakagerwa bane boborogia babete bagosambwa chinsemo chiamarani imeye county ya Kisii nigo baigo baro kubori gochia sabanto kwene kiabuna nkuro bara maskani gochia sabagotu Demo Stephen noroboti urwaso wime nigo liaria litkoria kabirerio mwerio bomusangirikano bwaba bwatani batabaka ward uongozi wa utu asa bwatani bachengera mangi alibesomiria sama tukaya ntwachitega igoro tunya gwasemania mangana ko ligereja amangana yoborai oborai bu obomwanya bantu ebintu tokoroka uongozi wa utu twasemani nabangi na baminto gaiga bono rero nkogenda turi chinga lakini gotokogenda nichi action plan komanyanga ingi togochikokora se binyoro byaito koreto gwonchoreria yani koreta mabadiliko na rio haki y'abantu bonse pi erorekane yabangina abana abagaka no ina basacha na ina basaye ayons twasomire korugoro twayarorire ntwakorere tu lakini bono tugochigotebia babwata abana bagochikonyora bono banyare kulinda abana babo tubakwanire egere batige go sara bana bake aserero nigo bagikeria bokongokunerigwa kwa bakora soko ngachoko babarogi ase baboliri kegambere kenegia Kisii kwa ngoia ogotegerwa gwekina kyo gosambu kwa bangina bane imeamarani asogo kagerwa kwa babarogi togotebie ko timbu ye muno mwa intervene monorenge kineki keminyo kigubwango kere oboene bororekane amaino tomanyenga kiabangina balinga kibaite twali marani nekina kere koti ntoligwe kwanera manora kinto gosaba oboene bororekane naine bororekane bwango nainde abantu baito gusii totenene imara tokane ngamangana yogosamba abantu bandi negenteke beke mono nainde gokere kinyume ye chimbwa chomogusi chio obomwanya bantu utu abasae tonyare ko batogosika abangina bali babeire myaka emenene ekogera toise konyara ko batokonya gokagera abantu ngana abarogi bali tokobasamba okono kweragereria muranyare ko mokwerageria sengencho inuna abana bakebe myaka emeke muragendere kweragereria no enekero moguchikonyora chinyomba chiaino amarageriri gwaya anyare ko bagakubwata mbake chinyomba chiaino abantu baita abagotu tiga basikwe egekogera nabwo abaibuli baito na into no togenderete ko ba gochikoba abagotu bono nentwe gara tora abagotu gatora itwe nare gochikoteba ngano nyinyi nwa basaye baito mogokora ebintu ebiga na inwe ngake ya monkogota muri inwe ekara muragote igana inwe muraro kwa barogi moitwe tigato tige chimbu echo na gitwacha kugikiriga ngati gato tige chimbu echo abantu abagotu basikwe egekogera obogotu tari oborogi obogotu ne miaka magega ya magira ya goiko mwerio niga bangina babaye nekirie mbachikobe byorokerie biya sabangina bande na gusira monchorerio ime binyoro bone kere ngochikonyara kubangu kwana na inche gongo tayabangina baitonga tochakereri itangani emechi yaito toruo bosemi obore twanyare ko batogosoma buna toko iruchi semina twegerigwa mangana amange tonyare ko batokonya chakereri itangani ese family chaito tuorokererie no enkuru asaba gaka baito tobo advice buna tobone tekomenya chisegi chia nyomba chinyare ko bachikoera goetera asami egiri gutwanyare ko batokoegwa bona nabo twatebire nga goetera asama egiri ayaiga ngochakera tole kuru asinyomba chaito tokwanera abagaka baito tokwanera abana baito nonye na abana baria bakaba muri baito babwata abana bagane iri kwaroka tubakwanire tubatebyo muchando okorente gente keiga egere togekikeriare tunyara koba tokomenya na intu tubwata bomwanya abantu ime yaito koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Bosongo e county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven Miamono Ndemo Steven ase oroboti ororikiranu bunenche yemo yogo kwanera emerobiro na kolia chinchira chogo kinia oboremi bwekemeriye chae ni yanchore yotoka sebunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira rebaba gotwara ege ikaro kyo mwaka eriogo kwanera amangana augo kwana chinga kiechoni go munyakerugo bwe factory yo Thomas Nyandieka abaga goteba bunani go amonchore yaberega korokana omwako yega yokoreta magendo gatiabo okomento
gwetwa web bonus na boigo emeroberio yokorwania obokurumi egatia yande amanke chinga kechu ni garu kuboria gochasa baremi kwene kiabuna nkoba bare maiso chingaki echae yabo ego pimwa erio gotanga amangana yoboriana ya ase boigo abagakoru kuboria gochasa bara ikorwase constituency yo kwene kiabuna ngorosia bare chipara erio koba abaremi chinga chinyororo chogo ikirania oborimi bwabo asenchire gwenerete. Mteso mkutano bweli tukolia yarani gore ngomu ya bwengenjo sana aba teneneri baito batwerezire ama bintu babekirense migakati babekirense ko imburu bali mugwito egento ba twarorire itisagrete twamu gocho kwabero konene asekaiiti egese bagasoete chikateri kiarengo eroko lekana chiakeire traso bisyo bali myo bwabwate mejande menge. Number 1 obwoibyo bwalenge bwigoro manasi kitundu bali abakarani abari kubwaterana n'abantu bandi chikatel baibera balemi bali bandi bali wiki so much every scale no mo karani ya wiki tundu bali abeke there is a 10 kilogram stone ya bekwa era tiri ya soma ya beire gali 10 kilogram igo iratiri imbuyere tiri ya kabere umukarani osukara sata tambenero asaranye kune bono gojakera bibiashara mbiyebire egasi inabalemi jikina bikira machiko negasi eno koranga abwati kuna mwako legasi nabo ndagitentebe oborosi bw'igipara negasi ya county government twagatwarire SS ekero twatu ya devolution yacha akakibesi ikejite county government bono negasi ya county government otolaskipara Mwanju mugeri bono roboti orkorase county ya Nyamira na rogotoreta omerio bwamayaye chisaisato asenchera ere yobwikirano ngwa kirangambia muno asogo chora kobanenche na bari yobwikirano na barabni gonko ba kirangambia muno nyora semero berionsi ya Ndizi TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News eri togendere kumanya asenchera ere yobwikirano ere tariane Evelyn Osero uri twabwatra nera soko ine kiachibicha nerio gicha wikera senchira ya bere nigakoro kwa Petronila Mukera kwenda sechinga kechi na ende nigotetho koira ni we ACMO ika ase omobogani o Camel Park awase litkolia lero babwate umuyega bwogo chengera emyaka 5 korwa chinga kichoko igorwa kwa mabogani yugo bono macho mogere to Oscar gendra kubwatia Ndizi TV na bwo obwasu bwo mugusi wege karongo kuganeria obotko borobotoereru